Azul fell-awen. Donc, akka i d-nenna, akka ara d-nini, sidi. Azul akk fell-awen, wid i ɣ-d-ittabaɛen, wid i ɣ-iḥemmlen. Azul d aḥmayan. Acḥal ayagi tura nettnadi akka kra n leḥwayeǧ akkenni, nuɣal nettaf-itent-id, yeɛni, lɛebd yettnadin ad yaf, lɛebd yettḥewwisen, yeɛni ad d-découvri leḥwayeǧ tijdidin, ad tent-yaf, xaṭer yettḥewwis, xaṭer yettnadi, xaṭer lfat ad tḥewwseḍ, d win umi qqaren anadi s teqbaylit, aḥewwes s taɛrabt. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Akka, xaṭer, donc, tagi d tawwurt-nni Algérie. Tagi d tawwurt Algérie. Voilà, donc akken i wen-d-nniɣ, tagi d tawwurt Algérie. Tagi d tawwurt n Marikan. Tagi d tawwurt n Fransa. Tagi d tawwurt, wallah ma ẓriɣ wi tt-ilan tagi. Ah, wi tt-ilan tagi, d'après vous? N Ṭṭelyan. Axxam iqewqawen. Alors, asmi akken i d-luleɣ nekkini, telli-d tewwurt, akken kan i d-luleɣ, telli-d tewwurt. Ferḥeɣ, walaɣ tawwurt telli-d. Ẓram ma d-telliḍ tawwurt, deg unebdu surtout, ad d-tekcem tafat. Eh ben, tawwurt-nni d-ilin asmi d-luleɣ ad d-tekcem tafat. Wellah ar telli tewwurt ad ṭṭlam, lliɣ ttwaliɣ ciṭuḥ, xas akken tulseɣ, asmi d-luleɣ. Ar ṭṭlam i d-ikecmen ar texxamt-nni. Lliɣ ttwaliɣ la silhouette, ttwaliɣ tili, akken s-qqaren, uɣaleɣ ur ttwaliɣ ara rien du tout. Ad ṭṭlam ziɣ i d-ikecmen ar uxxam-nni anda akken luleɣ. Mbeɛd xeẓreɣ tawwurt-nni, ur tmerk ara tawwurt n uqbayli. Axaṭer wehmeɣ, lukan d tawwurt n uqbayli, asmi d-luleɣ i d-yellin, tili ad waliɣ tafat. Xaṭer mi ara d-tlaleḍ, llint-d wallen-ik, yelli-d lmux-ik, ad yefhem kullec, ad iẓer kullec. Telli-d tudert ifassen-is bac ad k-id-tqabel, ad k-tessiɣer, ad k-tezmeḍ ar ɣur-s. A nekkini d acu d-yellin tewwurt-nni, anwa tt-id-yellin? Llin-tt-id iǧadarmiyen, llin-tt-id lɛesker, llin-tt-id Lezzayer. Annaɣ a Rebbi, wteɣ deg uqerruy-iw, ur ẓriɣ amek ara xedmeɣ. Akken i mecṭuḥeɣ, telli-d tewwurt-nni. D nettat i d-yellin, mačči d nekk i tt-yellin. Xaṭer mi ara d-tlaleḍ, kečč ara yellin tawwurt. Anda k-yeɛǧeb ad tiliḍ. Ar yemma-k-nni k-id-yesɛan, ar imawlan-ik-nni. Kufiɣ d tawwurt nniḍen. I yi-d-llin nutni, tin n uqbayli teɣleq. Maɛlic, teɣleq. Ɣelqen-tt! Mačči teɣleq. Ɣelqen-tt! Verrouillent-tt! Xedmen-as cadenas, s le code akk. Bismillah ṛṛeḥman ṛṛaḥim, neɣ ur tt-id-telliḍ ara. C'est-à-dire, ma truḥeḍ ɣer tmurt taqbaylit, ilaq ad tiliḍ d ineslem. Donc d aɛrab. Qqareɣ s le code iɣelqen tawwurt ukaḍna tmurt taqbaylit. Neɣ ad k-d-ilint tinna Lezzayer. D acu yellan dinna? Am tinna lmuslimin, lqabail lmuslimin, am tinna Lezzayer. Kif kif, yiwet tewwurt. D acu yiwet tleḥḥu akka, tayeḍ akka. Mais ayen yellan à gauche à droite i yellan da, i yellan da. La preuve, d acu yellan dinna? Zzɛaf. Lmizirya. Aw, ih. La poubelle. Lewsex. Rruks. D axeṣṣar. Ṭṭlam. Leḥzen. Rriḥa. Lbaṭel. Lweswas. Asmi d-luleɣ lweswas ɣur-i i yezdeɣ. D la villa i s-fkan. Nnan-as ɛass-it. Lweswas iɛuss-iyi s tmukḥelt. L'angoisse. Fkan-as l'appartement. Lḥif. Fkan-as ajardin-inu. Nniɣ-as mi d-yessemɣi lḥaǧa, sserɣ-itt. Bac akkenni ad ṛwuɣ ccer. Ad kmasin imir les cadenas, tisura, iles-iw, ad twaliḍ iles-iw acu s-xedmen asmi d-luleɣ. Xaṭi, asmi meqqreɣ. Même asmi d-luleɣ. A winna d lmux-ik a Ḥmed Aberkan, umi xedmen ayen nniḍen, mačči d iles-ik. D'accord, d ṣṣeḥ. Uqbel ad ttuɣ, ad wen-d-iniɣ asmi meqqreɣ. Akken kan i d-meqqreɣ, kmasin les cadenas deg yiles-iw, tisura, les codes, les loquets, izekrunen, les serrures. Ẓẓerb, iẓwiyen, acuddu, imraren, tiyersiwin, iles-iw ẓriɣ flan-t akk. Ha-t-an yiles-iw. Ɣelqen-t akk. Ur yezmir même pas ad d-ihḍer. Mi ǧǧan-ak lmux-ik. Ǧǧan-iyi lmux-iw. Ay, ad teẓrem acu xedmen i lmux-iw. Twalam aɛudiw, xeddmen-as les œillets akkagi. Xedmen-iyi les œillets, cudden-tent. Imeẓẓuɣen-iw berrḥen, ay d-ttnun i ttgidin. Gauche, droite, lḥu, avance, recul, lḥu ciṭuḥ, ḥader dinna, ur k-id-tuqiɛ ara, armi ɣliɣ daxel urabaɛ, rrẓeɣ akk, ad d-ggeɣ akk. Annaɣ a Sidi Ṛebbi, acu-t wayagi? Ṣafi, anwa yebnan l'appartement ar ɣur-k? Yebna-t lḥif, yebna-t akka, d'ailleurs aman ulac, lḥif, ur yesɛi ara aman. Yettraḥ, ur zeddig ara. Ya Laṭif, ya Laṭif. Umbeɛd syenna, ruḥ, ruḥ, ya zzman, tɛedda temẓi-w. Tewweḍ temẓi-inu, a dinna i wen-d-nniɣ, cekklen-iyi iles-iw, cekklen-iyi ifassen-iw, iḍarren-iw, kulci yettwacudd. Même idammen-iw ur ttsirkilin ara. Twalaḍ le corps humain amek iga? Yesɛa les veines-nni yettawin, les veines i d-yettarran. Eh ben, nekkini, sɛiɣ kan les veines-nni yettawin, les veines i d-yettarran ulac-itent. Ṣafi kečč d aqbayli, nekk d aqbayli, eh! Ṣafi idammen-ik ttsirkilin kan, ttruḥun, ur ttuɣalen ara. Ba, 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 ba. L'hémodialyse-agi lhant. Bien sûr, l'hémodialyse yexdem. Acu tɛeddaḍ temẓi-k i leɛnaya-k a Ḥmed Aberkan? Temẓi-inu sɛeddaɣ-tt di leɛtab, di lxuf. Dagi, c'est grave. Bien sûr, c'est grave. Ih! Mbeɛd le problème, ddunit-nni tamcumt. Mmugreɣ-tt-id yiwet tikkelt, terwel. Yiwet tikkelt i tt-id-mmugreɣ. Les années 85 akkenni, ruḥeɣ-d ar Fransa, ufiɣ-d ddunit, qeṣṣreɣ akka ciṭuḥ yid-s kan, terwel-iyi, teɛqel-iyi-d Algérien. Qqareɣ, nniɣ-as, a ddin n Ṛebbi, ula d ddunit treggel fell-aneɣ. Aw! Tenna-d, ẓer ma d argaz, caf-iyi-d. Nniɣ-as, amek, atna kečč ulac-ik. Lakin nekk lliɣ, kečč ulac-ik. I yi-d-tenna ddunit. Ddunit i yi-d-yennan akka. Wellah ar iyi-d-tehder, tenna-yi-d, ẓer nekkini j'existe. Ma d keččini, wellah ma telliḍ. Après dinna, dinna zeɛfeɣ. Zeɛfeɣ ula d nekkini. Ǧǧet ad sweɣ cṭuḥ n ccrab. Eh oui. Wellah ar ttnadiɣ fell-as ay atmaten. Nudaɣ, nudaɣ, txedem-iyi-d lkuraǧ, nudaɣ. Nudaɣ, nudaɣ, armi d tt-ufiɣ. Anda tt-ufiɣ? Xelliɣ-d yiwet tewwurt akkagi, walaɣ tmerki Fransa. Wwḍeɣ ɣer dinna ay atmaten, walaɣ ayen akk ur walaɣ ara, ayen akk ur zmireɣ ara ad t-waliɣ, ayen akk ur bɣin ara ad t-waliɣ. Tezdeg, nnif, lḥerma, leqder, la sécurité. Mačči l'insécurité, la sécurité. Leḥḥuɣ tête haute din, deg yiḍ, deg wass, anda iɛǧeb ad ṭṭseɣ, deg iɣẓer, deg umadaɣ, di lexla, deg tebḥirt, deg uxxam, deg uqwiṛ, deg uɛerqub, anda iɛǧeb ad ṭṭseɣ. Di Fransa, di Fransa, ih! I tmurt n lmuslimin, tmurt n lmuslimin, les barreaux n wuzzal daxel n uxxam, tawwurt blindée, yernu ur tegganeḍ ara, yiwet teṭṭes, tayeḍ tesmeḥsis ar berra. Ula d imcac d terroristes i tmurt-nneɣ. Ula d imcac, bla Rebbi n yemma-tsen, ula d imcac. Aqjun ma yesseglef, lbatimu ad ihuz. Aḥeqq Rebbi ay atmaten. Ar ṭṭseɣ deg uxxam, ar sliɣ i uqjun, ar axxam yettengugu. Aha, aha. Ur ar sliɣ i umcic iɛeggeḍ, ar toute la nuit ma ṭṭseɣ. Eh, safi lukan l'Australie telliḍ, les kangourous, ilfan, izerman, ssiɛqa, abba, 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 ḥbes din. C'est pas la peine. Mreḥba yizerman, mreḥba les kangourous, mreḥba wali inselmen iqbayliyen. Ha-t-a, a wen-d-iniɣ ṣṣeḥ. Mreḥba les lions, les animaux sauvages, tiɣirdmawin, les scorpions, wala anda llan yinselmen. Zik-nni nekni, asmi ulac inselmen, nesɛa tiɣirdmawin. Wellah ma nettagad-itent ar t-id-nettaṭṭaf. Ar d nekni i t-yettaṭṭakin ar ixemǧan-nsen. Izerman, nettaṭṭaf-iten-id. Asmi d-wwḍen yinselmen, d nutni d izerman, d nutni d tiɣirdmawin, d nutni i yettneqqsen, d nutni i d aproblème. I Fransa d acu yellan? Tizegzewt, ijeǧǧigen, ha, les fleurs, les fleurs. Sɛiɣ les fleurs dagi. Wellah llan, aǧǧawen-d les fleurs. Tagi di Fransa, les fleurs. Voilà, Fransa, les fleurs, tizegzewt, ha, ijeǧǧigen, c'est un plaisir. I dinna, dinna ssneɣ ara ijeǧǧigen, ssneɣ ara rriḥa ijeǧǧigen, ssneɣ rriḥa n tzulixt. Qqaren akk tazulixt. Ssneɣ rriḥa n tzulixt i ssneɣ nekkini. Ulac ara ijeǧǧigen. Deg wasmi d-wwḍen yinselmen, surtout. Zik-nni, wellah ar cfiɣ ciṭuḥ akka tteẓẓunt tyemmatin neɣ lwerd. Yuɣal interdit. Xaṭer muc ad tawiḍ i lmerḥum. Walaɣ yiwen, xaṭer aytmaten, nniɣ-tt-id déjà yiwet tikkelt. D aṛumi i tmeqbert, walaɣ yewwi tafeqract n waman, a sidi, yewwi-tt akkagi, yettesmiri, yettesmiri ɣer yiwen winna tfeqluct akkenni, yettesmiri aman. Nniɣ-as, acu ssiɛqa-ina? Nniɣ-as, ṣafi, nekkni s Leqbayel nxeddem-itt tihin. Aw! Après, xeẓreɣ bien, ziɣ d ijeǧǧigen i yettess, ijeǧǧigen i yellan deg uẓekka i yettess. Nekkni nettawi tabuqalt n waman ɣer uẓekka bac ad yessew umerḥum-nni. Ifud meskin. Yerna zeɛma Lqur'an Lkarim ixebbeḍ, Lfatiḥa, lǧenna, ddin n Ṛebbi Muḥemmed, nniɣ-as kulci yesɛa-t dinna. Aman, ccrab, ddin n Ṛebbi Muḥemmed, ɣran-as Lqur'an, finalement ula d aman ur ten-yesɛi ara, ad tetbeɛ s tbuqalt n waman ar tmeqbert. Allah, ma tsetḥim, ma tettneḥcamem a Leqbayel. Inɛel ddin Ṛebbi-nwen akk s laman-agi-nwen akk. D acu tḥefḍeḍ akk i temẓi-k? Ḥefḍeɣ ddɣel, leḥsed. Nekkini, teẓriḍ, ad k-ḥesdeɣ, ad k-ḥesdeɣ, ad k-nɣeɣ, mebla ma wteɣ-k-in neɣ tiriɣ fell-ak, ad k-ḥesdeɣ kan, temmuteḍ. Ddɣel, nnḥas. Ih. Ihu. I Fransa amek? Fransa, ulac, yiwen ur k-id-ixezzer, yiwen ur yeẓra ma telliḍ neɣ ulac-ik, yiwen ur k-id-yettlaɛi, ma teɣliḍ, ad ssiwlen i les pompiers, ma ulac, yiwen ur k-id-ihedder, yiwen, ma teččiḍ neɣ ur teččiḍ ara, teswiḍ neɣ ur teswiḍ ara, telsiḍ neɣ ur telsiḍ ara, tezzineḍ neɣ ur tezzineḍ ara, winna gar-ak d yiman-ik. Axxam iqewqaw. Après, ata tawwurt i d-telliḍ nniḍen. Non, non, nekk ad k-d-iniɣ arǧu. Lliɣ-d kan tawwurt-agi n Fransa. Ufiɣ belli tif tawwurt-nni n wasmi d-luleɣ, ḍalleɣ-d walaɣ Lezzayer. Ad imneɛ Rebbi aqerruy-iw. Ad imneɛ Rebbi axxam-iw. Ad imneɛ Rebbi arraw-iw i tewwurt-agi n Lezzayer. Widak, a yemma, acḥal weɛren. Widak, widak akkenni, widak. Ay, a ddin Rebbi Muḥemmed. Ẓriḍ, ul-nsen. Ur sɛin ara ul déjà. Ur sɛin ara ul. Ur sɛin ara. Ils n'ont pas de cœur. Twalam ara acḥal sserɣen, acḥal nɣan deg Iqbayliyen. Tellim-d allen-nwen, tellim-d imeẓẓuɣen-nwen. Deg wasmi i d-cfiɣ, neqqen Iqbayliyen. Illa wass i teslam Aqbayli inɣa Aɛrab? Illa wass i teslam Aqbayli inɣa abɛaḍ n lgouvernement? Anwa yenɣan Butefliqa? D nekni? Mačči d nekni. Anwa yenɣan aṭebṭub-nni, win aɣ-ikksen drapeau imaziɣen? Mačči d nekni. Anwa yenɣan Nezzar? Mačči d nekni. Anwa d-isbedden Tebboune? Mačči d nekni. Anwa yenɣan Cadli Bumedyen? Mačči d nekni. Nekni jamais nenɣa abɛaḍ. Mi nutni, nɣan-aɣ Ceɛbani, nɣan-aɣ Krim Belqasem, nɣan-aɣ Meɛtub, nɣan-aɣ Ṭaher Ǧawd, nɣan-aɣ Mesmar Ǧeḥḥa, nɣan-aɣ Smaɛil Yefṣeḥ, nɣan-aɣ, nɣan-aɣ, nɣan-aɣ. Ay acḥal nɣan. Les jeunes. Surtout ɣlin ɣef les jeunes tineggura-agi. Sserɣ-it, tiri fell-as. Ahu. 2001, 80, tiyitwin, ssiɛqa, ad tɛeddi. A Leqbayel, acu ssiɛqa-agi? Dayen neɛya. Kfam a les jeunes, les jeunes, soit ad immet i lebḥer, neɣ ad t-nɣen nutni. Soit ad immet i lebḥer, neɣ ad t-sserɣen nutni. Aw! Yiwwas i d-wwin yiwen uqjun-nsen nɣan-t, nesɛa 49 condamnés à mort. D Leqbayel akk. Ulac ula d yiwen Waɛrab izedɣen i Larebɛa n At Yiraten, ad t-id-seddun. Llan Waɛraben izedɣen i Larebɛa n At Yiraten. Llan warraw iǧadarmiyen, llan warraw ipuliḥen-nni-nsen, llan warraw n ccyax, llan warraw les directeurs-nni n Waɛraben-nni i d-ceggɛen akken ar Larebɛa n At Yiraten. Llan warraw le cadastre, warraw conservation, warraw wid yettceggiɛen akk iɛerbuben-nni ttceggiɛen, xeddmen di les bureaux, sɛan arraw-nsen dinna, widak ur ttekkin ara, neɣ amek? Ayen akka d Leqbayel kan a tawim a lḥebs. Ayen, ayen, a l'État algérien, ayen? Pourquoi vous faites ça? De quel droit? Ha? Ayɣer? Après, nnan-iyi-d, weṣṣan-iyi-d, nnan-iyi-d, ruḥ ad d-telliḍ tawwurt nniḍen. Ruḥ ad d-lliɣ yiwet tewwurt, la Suisse. Ad hecceɣ, ad hecceɣ. Walaɣ même axxam-nni n Butefliqa. Ad hecceɣ. Wayakken d axxam, wayakken i tezdeg, wayakken i d lḥala, wayakken i... Ih, la Suisse iḥkem l'Algérie, axxam, ba, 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 ba. Akka. Nnan-iyi-d ruḥ lli-d tawwurt nniḍen. Lliɣ tawwurt, yiwet tewwurt, xeẓreɣ kiki, walaɣ Lalmanya. D timelḥanin, d ticebḥanin, d tizedganin. Ba, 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 ba. Ad as-degdgeɣ, ɣawleɣ ɣelqeɣ-tt. Ugadeɣ a gma, ugadeɣ, ur zmireɣ ara i wannect-nni. Nnan-iyi-d attan tewwurt-inna, xeẓreɣ kan walaɣ les USA. Ɣas nekk walaɣ ma zemreɣ-asen i wid. Ad qqimeɣ kan dagi di Fransa, d taɣect-agi kan i ttɣenniɣ. Dagi kan i ssneɣ nekkini. D wigi kan, d wigi kan i d-iruḥen ar dihin. Wigi nniḍen mazal, mazal xas ruḥen, ur d-cfiɣ ara fell-asen. Voilà, tanemmirt-nwen, awal-iw ar da, ḥudd aḥunnu fell-awen wid i ɣ-d-ittabaɛen. J'espère que ur ẓẓayeɣ ara fell-awen. J'espère que le contexte de cette vidéo ad yesɛu lmeɛna. Xaṭer j'aimerais bien leqdic neɣ lxedma i yesɛan leɛtab, xaṭer ccɣel-agi mačči, ça demande pas kan une journée, d ccɣel i yesɛan aṭas, aṭas n wussan. Donc, j'espère que ad wen-yeɛǧeb. J'espère que aussi ad yi-d-tfehmem d acu i d-nniɣ, d acu ttmeyyizeɣ, amek i ttwaliɣ, amek i ttxemmimeɣ. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Bravo fell-awen. Aḥuddu aḥunnu fell-awen. Voilà.